köku brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Þetta er mjög svekkjandi. Við áttum lélega byrjun, svo náðum okkur strik og við byrjum seinni hálfleikinn miklu betur. Áttum bara að nýta það, við nýttum ekki það sem við gátum og hefðum átt að nýta og þær gera það. Þetta náttúrulega, þessu að hana og þið fá víti og lengur þetta að allt er komið um gerð. Það akkurat málið og það auðvitað bara þannig í fótbolta að maður að nýta sem að fær. Við gerum það ekki og hefnum að vera með þeim í dag, virtist vera. Og við skorum bara fleitt til þess að geðsins. Voru ekki fullt gjafmyndar að gefa þeim vistu við mörgarnar? Mér finnst það. Allavega bara óþara mörg fyrir gott lið eins og við erum. Við eigum að fá á okkur miklu betri mörg. Allavega þegar liðin eiga skilið. Nei, það ekki skora sjálf fyrir hitlið? Nei, en það auðvitað líka bara óhefni og fyrir bara inn á leiðinni og það auðvitað bara gerist. En við auðvitað bara, kannski sökkist með að við, látum að svolítið ákfá í stæðan fyrir bara að halda okkar striki og gefa bara meiri í en það auðvitað slær nú svolítið niður þegar maður að mín mati stjórnum svolítið leiknum með allavega þessu tímapunkti. Það eru okkur mark, það er alltaf svolítið mikil drulla í andliti. Þetta er seinna markið sem fenguð á okkur þá heldur smá fundað inn í vítateig, hvað var það? Það er bara þegar við köllum liðið saman og minnum okkur á aftur og hvað við erum að gera og hvað við stefnum á og það er stundum þarf bara aðeins að tella upp á tíu saman og það virka, við náðum þetta ekki að jafna í dag en það samt minnum að stundum aðeins á hvað við erum að einbjörn okkur á. Minnum orðin 11 stíð á sérna, er þetta útilokað að ná þessu? Það er ekkert útilokað fólksta, það er það sem er dásamlegt við þessi íþrótt en það eru úr okkar höndum svolítið, maður þarf því miður að fara að treysta á að aðri klikki og við ætlum auðvitað að stjórna því sem við stjórnum og gerðum það ekki í dag, ætlum að nýttum ekki það tækifæri að fá 3 stig en við reynum bara að halda áfram núna og verðum að heyra öll stigin sem eru í boði, ætlum að hérna frá. Takk fyrir.